kalidan akas kaniya. Alright, ayan, naimbag nga oras na amin na sa ngapada. Manibod dito yung Nemars Studio, ang masarakan dito yung Sitio Lubot West, Talingan, Lawag City, Philippines. At ito yung na sumang bahay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa apakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sapagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. At ito'y manen ni kasin yung ayong Lupapag makakita. ayan, medyo sumaag-sait-sait basit iti boses tayo. Nga umay manen mangibasa ken mangted biag iti may nga pakasaritaan. The problem of the day ni Imelda iti Luna Apayaw. Oy, anya nga problema na ni Imelda, padaanan yung mga kasin. Kami nga atakal. Et kabkablawang kayo, tinaragsa ka pa nagbibuya sa dinuman na paset, tilubong ti ayan nyo ita. Happy watching. Ayan, good morning, good afternoon, good evening. Alright mga kasin, indero den rogyan nga ibasa. Kaya ikan biyag na di pakasaritaan, di parikot iti biyag nga napili ken napadayawan nga maibasa itang malem. Aga po kini Imelda iti Luna Apayaw. Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam nga Imelda. Dear Cassie, umuna man ti amin kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yun di Nemars Studio. Kastame ti nakablaawak da iti padakmet nga naadik nga agbibuya kadigiti live streaming yo ng Rona kadigiti letter reading. Naawis met tiriknak nga mangiburay iti pakasaritaak ngamin at daanak iti parikot iti asawa. Amok nga gagangay laengen diti nga parikot ko halos amin samot nga asawa akas kanya ket ada problema na iti asawa na nang runa ket amuna ti agbisyo. Nagagetmet ket diti asawa nga agtrabaho wenno mangged kasinyong ang empty lang amin jacket kinkwana. Halos rinabii nga uminom iti arak. Nga pambar na nga saan kano nga makaturo nga nasayaat no awan iti arak iti bagina. Wen kasinyong mamatiak nga nagbalinan nga alkoholik ti asawa. Ngemjak na awanan iti namnama nga mga ramid ti amin na pamuspusan. Tapno mapagbaliw ko isuna. Sakbay maladaw ti amin. Tunggal ag sweldo ti asawa ket sumangpet nga nakainom bilangan ti sweldo nga yapunte na kanya. Kadagiti naglabas nga panawen kasinyong talaga nga adun ti naramanan ti asawa nga kakasakit asao. Gaputa tunggal ag sweldo ket makisayan ti sweldo na at igatang namot iti arak. Pag-inom na iti arak, pagbartek na. Iso nga kunak, nung mauma akto keng Candelfin, panawandakan iti anak ta. Nagkaringarod ti asawa, nga aramidan na ti amin, tapno saan miisuna nga panawan. Ket kasyuman nga rod nga irugik ti amin. Kasinyo. Anya pelatir aramidim dito Imelda. Nalamag dito ruwar balasang ko. Urayak nga rod ni Delphine nanang. Saan ka di pa nga simbang pati asawam? Saan pa nga rod nanang? Ay kata. Malagip ko a 15 ita. Sweldo da. Dapat nga taman nakiinuman
Kasigod nga raramidin na. Deta nga ro ti kagurak launa iti asawak nanang. Nagkariidi nga, idyan nan ti aginom iti arak. At binutbutin ko idi. Binagbagaak. Nga no di na isardeng deta nga ramid na. Nga maapektaran ti sapul na gapo deta nga bisyo na. Agasam manulaing ti apunte na kanyak. At makisayan mo't paginom na mo't iti arak pag bisyo na. Iso nga, ay nanana. Nukas ka sa nulaing ta saan nga agbaliw ti asawa. Talagang ipaypaysok ti pangtakin ko anang nga panawan min. Ay na anak ko ayakat no anyaman ti desisyon mo akit sa anak nga mabalin nga makibibiyang kadayta. Ta makitak mo ti rigat mo ken anos mo iti asawam. Ta siyak amis mo ti makaimatang. Kadayta nga araramiden na. Ti matla pagyamanak kini Delphine. Sipod idinagdin na kayo. Uray no makainom kat saan nakamot nga dangran. Uwan nanang, ang nasakit para kanya nga, napatpatig pa iti bisyo nang da kami nga aginana. Uray ti kumalaingin anak mi ti panunutin na. Agbasan ton ti kolehiyo ni Princess nanang. Kahit mi kumamat nga makaurnong kami, tapno no ti kasta, at danto nakasagana nga pagbasa ti anak mi ta, isulaing mo ti maipatawid mi kenkwana. Nasanong nga makaurnong kami. Alarinog yan min tinagurnong ta, mangmangted kami, ited mi diti maisave mi nga kwarta kinitatang ni Delphine. Ta iso ti irolyo na, iti negosyo na. Ang kasanong nga ron saan mo tamanay nayunan? Tatunggalagya punti ti sweldo na. Pasari kurang pa kada kami ta kinisayan na matan kapo kada itang leche nga arak nga bisyo na. Ala, ay pagsaritaan yung nga nalay nga anak ko, sakbay nga mangikadeng ka kada ita ibagbagam. Panunotem nga daag sagaba nga anak yo. Iso nga saan ka nga padalos-dalos anak ko. Pagsaritaan yung nga nasayaat. Paliiwam ti asawam. Alawin nanang. Dakon bakit? Oh. Amo nga diti orasen? Ha? Delphine? Gagangin laeng ta. Akin sa ita bakit nagsweldo kami. Kit saan ka di nga nagtulag ta idin, Delphine? Ha? Saan ka di nga binagbagaan ka idin? Nga idjam day ta nga aramid mo. Ha? Ngamin kit, da kami tagsagsagabang nga ginanang runa iti anak ta. Kasano nga ron, adanton iti kolehiyo, agbasan to iti college. Ha? Anyang ti pangalantat, pagbasa na. No kasta nga, kanain mo kisayang ti sweldom, gapula ka deta letse nga arak. Awan ti maurnong ta para iti panagbasa ti anak ta. Tandaanam ti pangtakking ka idi. Tandaanam ti sauking ka. No talagang mapunwanak, Delphine, panawan na ka kunak. Munay mo't ni bakit di mo pa'y dinamag no nanganak kon. Kasano nga damagik no nangankan? Inyun unam dayta nga arak? Ha? Kit nagawid ka kuma kalpasan ti trabaho. Tapno di kasta, indasarangkat ka nam, inserbyang ka. Saan kit nga napangkanakin inom iti arak? Unay ni bakit oh my God, man. Ibatanak man. Dati ti sweldo. Itad mo ta sweldo, itatalagis sa yamon. Ananwek ko deto, kakaasyak to man nga mangibadbadjete na. Bilangem nga min Kitamuklatan nagkisayan. Tapangalam ko mga rod, ti paginom mo iti arak. Sigod nga aramid mo daytan. Baka nagpapaala ka pa Nandiyan kasel-seldom, magisayan sa ngaribo, pasaray na surok sa ngaribo. Unay mo deta nga bisyon, nakangingina. Bilangem nga umuna nga min na bakit, sakbay ka nga sao. Makitam? Sobra may detinted mo Wen, sobra nga talaga tinted ko. Kasano nga? Amangan mo't nga bimalik ha? Anak nga bimali bakit? Talaga deta tayo na sweldo, kininayunak pa Nangalaam nga ro deti surok na.
At dangan ti nalabsak iti na minsan nga aldaw nga naperdyan nga lugan. Ket gayem busmi. Ket tinulunga. Ket dinayunan naman ta sweldo. Iso nga dayta. Oh. Angim kasano nga rod nga naginom kay iti arak. O saan nga nakisayan dito sweldo. Saan mo nga panunutin daytan. Basta importante, buo ta sweldo nga inted cooking ka. At dapay surok na. Oh, no adda mabati nga datay nyawat cooking ka. Kalpasan nga makagatang ka kadagiti kasapulan tayo iti balay. Mabalin mo inayon kadagiti urnong ta nga pagbasan to ni Princess iti kolehiyo. Oh. Saan ka kumangarod nga gungungitan lakit nasayaat mo't no saan mo nga ginaraw ti sweldo. Sabi ko maatakas na ka na yun. Taday talang mo't ti kagurak na talaga king ka Delphi. Dita nasisisita pa ita arak. Ngayon dita pagsapulam. Dita masapulam nga ipaay mo kung mga agserbi ka na kami nga gina. Agserbi ka na tayo. Nang runa kini Princess. Wen, bakit? Saan ka di nga nagkariyak king kan? Wen, nagkari ka idi. Ngayon ti amok ak namnamaig nga karim nga tong palem. Ti idjamon ti aginhom. Narigat nga idjan ti aginhom. Bakit? Ngayon tigat idjak ka talaga. Dati maapektaran ti pagsapulak. Gapo iti panaginom ko iti arak. Anya? Iso nga ti aramidek. Aramidek amin na pamuspusan. Nga uray no aginumak iti arak. Maitad ko ti buo nga sweldo king ka. Ano dagundaway ko nga mangtid iti sobra. Itad ko. Tap nalalisto tanong wala nga makaurnong para iti panagbasa ni Princess. So nga saan ka kuman nga gungit bakit? Ulitek, ikariking ka. Saan kunton nga ipalubos nga maapektaran ti agserbi kada kayo. Uray no agin inumak iti arak. Unang pasari idyam ko maamot aginom. Takasan orta salon at mo. Awin bakit awan ti problema. Natanangak ba't nga uminom? Manipo dita, agbalin akon nga responsable nga mamartek. Adda ka di mo't kasta? Adda. Numanawan agad siyakto ti umuna. Siyakto ti umuna nga responsable nga mamartek. Nga oray no agbarbartekak. Kat itad ko ti buo nga sweldokin ka. Saan kayo baybayaan? Amin nakasapulan yung agina. Ipaay ko. Sabi ko tamatungpal mo dahita. Wen, bakit? Maala nga, idasaranak ng orti ka na. Sa balin tumot ti ka nagdamdama. Ha? Amom lang na bakit? Oh, mabisina kon. Nangangga ka din. Aggidantan. Saan pa nga ron? Inururay ka nga talaga. Sige, aggidantan ka ron din bakit? Sa balin tumot ti ka nang tadamdama. Uray ta day off ko no bigat bakit? Bakit? Nagbayag ka ditan. Kumain. Oh. Wow. Kadigdigos mo Nagsarunuta lang mo't nga nagdigos, lakay. Talaga nga pudutan na kami ni Tay. Ken, of course, amumlatan. Sakto latinom ko bakit. Imbagkid di Tana, napaglamiis mo ti ulok. Napudot talaga't ulok itay. Tanam na maiklatan nga, nakisayan man ti sweldo mo. Agad ita, 5 miis ti ulom. Gaputa saan lang eksakto tinted ko nga sweldo king ka. Ninayunak pa, saan ka di? Anya ti kahit mo sa agad numabalbalin ko nayunam mat. Dati, panang lailom kanya. Ha? Nayunan tamot ati kinarugsuta itang rabi iba ka. Sika nga talaga, Delphine, dahil talat paglaingam. Umay ka man dito. Uy, sika nga talaga. Makikiyak kita, Delphine. Delphine. Agkang ka man, bakit?
Talagang sabsabali ti Rogsuta, bakit? No kasta nga saan nakungungtan. Alakit, saan ka agar aramid ti pakaungtam, akit na. Manibo dita. Saan kanton nga agung unget pay. Gabot na manibo dita. Saan ko doon nga aramidin day di aramid ko idi. Nga kisayak ti sweldo. Tapno lang makaino makiti arak. Sabi ko atong palim day ta. Uwan ko nakman. Jak bay-bay anti pamilya. Nasken nga agaramid ak iti. Wagas tapno no. Manayunan ti sapul ko. Tapno no saan nga maapektaran ti titid ko kada kayo. Manayunan pa eh. Alakit na bayag mo ko mga napanunot daytan. Tapno no, idi ko mapailaeng nga saan nga kanayon nga agpupudot ti ulo king ka. Sa balimot nga ulo ti agpupudot kanyak bagay. Day din eh. Ay! Unyag pa iso, lakay. Gadgaputan na pudot bagay. Nasaysayahat siguro, no? Ipisok kon. Tapno no, agtipon dagiti pudotan. Sika nga talaga. Fertilax na sika, Delphine. Ha? Alakit din na sayat. Ha? Kasanonog si Kugak. Dakkel ni Prinsesen. Imawang pa ti adi na. Kaya't kumikid di Ang intila pang panunutek. Gastos to manin. Nagastos ti agpabasa. Anyan to lagi din adanto pa yung maladaga nga awirin ta. Nga biyagin ta manin. Alakit. No dahi tamang tinaykad ding bakit. Kadi aklunin ta. Ado ti pamuspusan di ta. Aramidin ta ti amin. Kad naman manayunan ti anak ta. Akit naragragsaktan tumanin bakit? Napudot na talaga. Fertile kan sa ngagpaiso. Bakit? Delphine. Ay, merda. Bakit? Lakay. Diyos ko. Ka-fertile kung sa nga talaga. Diyos ko. Italahay nga. Italahay nga mariknak manda ituin. Diyos ko. Delphine. Delphine. O may kay mga nanang. Ay, uwain, balasag ka. Naimas mo ti pandangan mo, anak ko. Kitun, ananang. Naimas mo kami ti masida. Saan ba't nga kasta tinalaing mo nga mga nukas to nga aldaw ti Domingo? Ha? Anya ti kayo sa nanang? Agad, nabartek man na si Mangpet ni Delphine nga asawam iti rabiin. Kat sigod nga no kasta ti Jaryo. Aga pa kayo. Akabigatan na kat kanayon ka nga agdabdabaw. Nga di mo pa'y maimas ti mangan. Ang kasla ka lang. Nakaragragsak man itang nga bigat. Ha? Imelda anak ko. Ha? Tiladang madmadlaw yun nanang. Kaagbay sumay. Nagimas ti pandangan mo. Sakit kaslag kang kanta ka pa'y. Nga nakais-isim ka nga mangmangan. Tiladang madmadlaw yun. Gagangay lang nga naisim makatawan mo ti problema nanang. Anya. Nukasta. Saan nga nabartak ni Delphine nga si Mang Padirabi eh. Ay na, saan man nanang. Nga maapi nga raw. Basta nanang. Tilatay baga kada kayon. Kompleto ti sweldo nga inted na kanyak idirabi no pay nabartek nga si Mangpet. Kahit nasawan, tinungpal na matlaing day di karina kanyak. Nga saan na nga ramiden day di kagurak launay. Nga, kisaya na ti sweldo na. Nga nagbasit ti ibiyapunte na kanyak.
Gaputa inom na iti arak, pagbisyo na. Ah, no kasta, buo ti sweldo nga inted na. Sobra pa'y nanang. Iso nga mas daawak nga rod. Iso nga, madamdama, inakto a grocery. Tadeti mabati, inakto idad kadeti katugakak nga lalaki. Ta iso pa nga mainayon kadeti ipapaigim nga kwartang irorolyo na. Ta ison to ti pangalan mi iti pagbasa when pag-enroll ni Princess iti kolehiyo nanang. Ay nasaya at deta nga aramidin yaw. Ta ay pagpabulod yo ipapaigim yo deta maururnong uresang kabasit laeng kadeta katugangam nga lalaki. Nga nga agpapatalon. Sigurado lakit di nga maala yun to dayta. Saan lang nga sigurado na nang aginteres pa'y kunam. Ay kat nasaya at no kasta data ipadulin nyo kuma iti bangko. Iti julatan ipadulin nyo iti katugangam iti ama ni Delphine. Ta nalaing dayjay nga agnegosyo na awang mag-artibisyo na. Ken nagagat iti talon dayjay. Uwan nga rod nanang. So akampante nga isot pangipadulinan mi. Ngamin tabang ko. Maturog laeng ti kwarta mi dita. Ken isupay dita oras mi nga mapansad nga makipilpila iti bangko. Isupay Maala na saya at no kasta. Kasapay ko natuloy-tuloy data pa nagbalbaliwen ni Delphine nga asawam. Tapnunod makaurnong kay matlaeng para iti panagbasa ti apo ka. Wen nanang. Dito iti inayon mi kada ti urnong mi, tatang. Ay, 2,000. 2,500 na tatang. Ay, 2,500. Wow. Sige. Ay, nasaya at ba't tamanayunan Mike. Wen nga ron tatang. Uri isang kabasit laeng. At least manay nayunan. Makamukay latan tatang. Ilistayon to latan. Ay, wow. Makamuak. Nakalistang ka talaga. Na talaga ilislistak. Amin. Nga rumwar sumrag, nga kwarta, nga igamak. Nasaya at no kas tatang. Alakit baring no, napintas ti apit yo tatang. Baring manayunan mo, deti kwarta mi. Awan da nagbalasang kaw. Napintas lakit diti apit iti talon. Akit, manayunan da itaw, iti tidyokan yak. Lakit, sabi ko kanayon yung anayunan. Tapno saan nga, tapno sang kito marigatan nga mangpaadal iti apo ko. Wen tatang, kasati aramiden mi kini Delphine. Aramiden mi ta amin, tapno mapagadal mi ti negosyo ti apo ko yung. Ala na saya at dukas na garaw. Malangaraw, panawang ka ba adubay ti trabaho dito talon, balasang ka. Sige nga rod tatang, inakpe nga rod. Lakay, ing kami makimisa kini Princess, umay ka kumamad gumiddan ka da kami, nabayagin nga, di da ka nakadwa nga napan nakimisa. Sa tayo to mapanagpaspasyar, mga ditarwar. Ha? Ay, kuha. Di mo kunain nga ing ka man makiinumen. Ha? Kakaiso na nga day off mo, lakay. Kit ikan na kami mati aldaw iti anak ta. Nga deti makapagbanding tayo kumamot, rumwar tayo. Intay mo, agpaspasyar, intay mga ditarwar. Ay kwa, when intay pipiknik. Di mo ko na, ngayon ka man makiinumin lakay. Kakaiso na nga day off mo. Ag day off ka ti trabaho, ag day off ka kumamot iti arak. Kahit kuman nga sumurot ka da kayo bakit, anong nakapagwena kami nin kiniparing Anselmo. Anya? Anya dayta. Ay kwa. Ina kamin nagawis ngamin ta. Adda ngamin ti nailako na nga lugan na. Ha? Ket tinulungak. Ket adda kano itid na nga komisyon ko. Talaga? Mangted kano ti komisyon ko. Gabot at tinulungak nga may lako na ti lugan na. Sigurado ka? Uwing nga rod, sa anak kong mga mapan, mga no ibabawi na dati komisyon ko. Ang mga no di na itad, no jak mapan mismo nga, mapan iti awis na. Anya ayang awis dayta. Jak ka mo. Sigurado, agad nagpainom iti arak at nakalako nga rod tilugan.
Sana bale. Kompleton to nga ited ko king ka dati komisyon ko. Ited ko to nga buong buo king ka. Tapno ti kasta, manayunan to man ti urnong ta para iti panagadal ni princess. Sa bagay, basit pa'y dayjay. Sayang mo't no, ibabawi na nga ited nga talaga day ta komisyon mga ibagbagam. Sigurado ka? Nga, saan nga mabaling nga? Saan? Bakit? Talagang italaeng nga dagundaway na. Kat sayang mo't. No, palutputak day ta. Isupay. Amangan no, 2,000, 3,000 ited na kanyak. Isupay dayjay. 150 di Dakilagat at daytan. Ala sa balin to lang gundaway yan. Baring itong Domingo nga umay, makasurot kan tumit kada kami nga makimisa ka nagpasyar ka ni princess. Bakit? Barbaring, itong Domingo, makasurot to kada kayon. Angim ita, saan nga talaga? Angim itad kuntukin ka, tay buo nga komisyon ko. Dakon bakit? Nabartik ka manin. Sana bali bakit sa anak mo't nga naggastos para iti panaginom ko. Di kinagpaisuan na. No sa anak nga naman nakinom iti arak. Sa anak ko mga naadaan iti... Bilangin bakit? 3,000 dahito ya. Bakit? Ay, 3,000 dahita. Dahita di komisyon ko. Iti panagtulong ko kani parang Anselmo nga nagilako iti lugan na. Kita? Manayo naman ti urnong dan. Alakit na saya at ano kasta. Alay da saran ng karot ti kanay kun bakit? Nangangkan. Agid dandan. Sa balin tumot ti kanenta madamdama. Ay na, dahita ka manan. Alawin ka din. Uri ta saan nga napudot ti ulok. Bakit di Uri nung nabartek ka nga nagawid. Adain niya pontem kanya nga kwarta. Bakit? Kasti kariking ka. Jagto aramidanan. Jagto ulitanan. Day di aramid ko. Ngaga po iti sweldok. Iti sapul ko. Ti pagin inom ko iti arak. Kasti ko na. Siyak ti makunkuna nga responsable amang martek bakit. Tilay bagbagam. Alakit sabi ko tuloy-tuloy dayta. Masustenaram ko tapno alistuta matlaeng nga makaurnong. Tapno saan nga sagabal deta nga bisyom iti arak. Tapno no mapagadal ta ti anak ta. Bakit? Tuloy-tuloy dayto yan. Promise. Saan kung kiskisayan ti sapul ko? Uren no inumak iti arak. Responsable mamartik nga ron. Bakit? Sikamat. Ala, inta mga aramidik met, responsibilidad ko. Kaya ka, madamdama bagay na. Sika nga talaga, Delphine. Nagtultuloy ti kasta, nga aramid ti asawa kasinyong, kat nakaragragsakak, saanan nga inaramid pa, day di kagurak launay. Nga, kurang ti sweldo nga yapunte na kanyak, gaputa gastusen na para itibisyo na nga arak. Ang sibod idi binagbagaak, idi pinangtaak nga panawan min o di agbalbaliw. Nagbalbaliw meten ket tunggalag sweldo no saan nga kompleto ti ited na nayunan na pay. Ket no damagek no pangalalaan na, ket ag sideline ka no, konforme ka no nga mabalin na nga panggedan. No ka nang nawaya nga oras na, mapan ag extra. Alagit no kasano nga, no anyaman ti aramiden na, awan kanyak dayjay, importante talaga nga matungpal na ti karina. Basta sa laki di nga illegal. Kat pinagpudnok mo, saan nga illegal ko na naman? Agtalay ka karod iti asawa kasinyong ket tuloy-tuloy met detang aramid nan. Ket tunggalag sweldo ket adda mabati inakited kini tatang wenno iti katugang alalaki. Tainayon na kada ti ipapaigem mi a kwarta nga irorolyo na met iti talon na. Tainto no kasapulan mi detang a kwarta
isunto ti pangalaan mi. Dimdeng nga roden ti pagkasapulan mi kasinyong idita masapulen nga agenrol ti anak mi nga ni Princess iti kolehyo. Sapay nurse ti kayat na nga kurso. Alaket ididamo, medyo agalanganin kami ta segun iti kadagiti nagpapabasa iti nursing, nagastos nga kurso dayta iti kolehyo. Ngem ga po ta natalged ti riknak ta nagbalbaliwen ti asawa. Kabailan memit siguro kung nakitinakem ko. Kaya di aldaw ti sakbay iti kaaldawan ti enrollment iti anak mi. Imbaga na kanyak no manot kasapulan na. Agniya. Api kasla naklaat kayo tatang. Ay kasano ka nagdakkel mo deta alaim kanyang balasang ko. 15,000. Ha? 15,000 mitlaing tatang. Ay pangusaran nyo ta 15,000. Mano ayat ipagbasahin nyo. Kuha ngamin tatang. Ti ngamin kahit ko kuma. Kahit makapag-enroll ni Princess iti college. Nursing ngamin tiyalan na. Ado ngamin digiti kasapulan lang nagatangin to para iti uniform na. Digiti kasapulan na iti eskwela. Amin-aminin Ket gaputa kayat namot nga maadaan iti barong arwaten. Iso nga ikakto pa yun ti igatang na kadigiti barong arwaten na tatang. Saan mo't kid nga narigat dayta? Tuloy-tuloy mo't ti panangited mi iti kwarta kada kayo nga nayon iti ururnongin mi. Adiya. Sano nga makaurnong kayo no? Numanin alain yaw. Sayo isuble. Kasano nga ron nga manayunan? Ha? Anyan ti kahit yung asawin tatang? Ay. Adalista ang anak ko. Awan sapay umanay nga 15,000 dati kwarta nga ipaigim yung kanya. Anya? Kasano kong matatang? Kadag sweldo ti asawa, ikang kayo. Kada itid na kanya nga kwarta nga masapulan na, itid ko kada kayo. Ha? Una, itid yung kanya Ang sukat mo't laeng alain ni Delping kanya. Anya? Di kayo maawatan tatang. Anya ka diti pagbagayo tatang. Kat sa anak mo't nga mga ala iti kwarta kada kayo. Kanayo na kamangtid kada kayo. Didak pa'y pulos na puutan nga dimawat kada kayo. Italain tatang. Wen, saan nga si ka? Ngem ni Delping, di dumawdawat kanyak. Kunana, anya? Hey tatang, kanak mampela ti 3,000. Wano 2,000. Ta isublin to ni Imelda into no bigat. Wano into sa nga bigat kunana. Nga ti kakautit, deti isubsublim kanyak nga kwarta. Deti mo't alain ni Delping. No mangalat 3,000, isublim ta 2,000. No mangalat 5,000, isublim ta 4,000, 3,000. Imbes ko mga manay na yunan, makiskis na yan. Ha? Anya? Agpeso ka dito tatatang? Ay, alamat nga ulbudak. Siyak pa yan ti pagbalin ninyong kaulbod. Pasensya kan tatang. Saan mo't kidi nga dayta tikit ko ang sawan? Tikit mo sawan? Saan mo ammo de tararabidan ni Delping nga umayag dawat iti kwarta sa ipaisubli na king kaangin kurang tumatag. Saan tatang? Jak amaw. No jak mariraw. Nasurok sa lang 5,000 na ti kwarta yon. Isun tilaem. Tajak to kayatan ti mangawat kadagit iti diyaw. Pagbalik, tatang, sorry. Jak ba't gamin amo, tatang? Dakay maggayam ti paggapgapon na ititid kanyak ni Delphine. Wag, siyak pagdawatan na. Magana kasapulan yung anaw. Ang isubli yung lang, ang kurang tumatay na kisayan taon. Iso nga imbes nga makaurnong kayo, agmen-menos pa ya. Kita, manulain tinabatay. Sakit dumawat ka iti 15,000, pagkapo na rin dakit din. Nalakit no kuma kawadwad
Katabang tudakmay, tulungak ba ta apukaw, kahit kubot nga makaadal. Ang mga lakay ti 15 mil, manipod iti kwartayo nga pagpaigim yung kanyak. Ay, kitawan di maitid ko tawan ti 15 mil yung kanyak. Taal-alain mo ti asawam. Ano isublim, mate? Kurang, mate. Ani, unay mat-dating nga Delfina. Gapu iti busbusor ko iti asawa kasi yung iti sumangpet karabian na talagang tinungpatungpak, dinahanog-danog ko. Gapu iti sakit tinakim ko. Tinalawan mi iti anak ko. Tinalawan mi ni Delphine kasi yung gaputa talaga nga nadagsan launa iti basol na kanya. Pinagpamarang na nga kompleto ti sweldo nga ititid na pasaray surukan na. Tagayam alaalain na matlaeng iti urnong mi nga ititid mi kinitatang na ti katuganga. Ti katlaing nan nga mangluko ti asawa. At dan 2 bulan nga nasurok kasin yung sibod iti pinanawan min ni Delphine. Saan mo latag sarday nga umay mga alukoy tirik nami nga gina. Ultimo ti anak mi kagura na isunan. Kagura na ti amanan ata. Maawatan na mo ti mapaspasama ken. Namnamain na nga da pagkolehyo na. Namnamain na 2 bulan ko na ay nasa makatawan ken 2 bulan ko na kuma. Adan makatawan ken 2 bulan kasin yung ngay maging gaita ket jak pinapakawan ti asawa pati ti anak min ket adaguranan iti amana. Nupay kasi tinapasamak inaramid ko ti amin na pamuspusan tapno no mapag-enroll ko metlaeng ni Princess. Ang empty problema nakaut-utang nga. Ket no ko san wakto nga makabaybayad kadigit ang utang ko dahil ti problema. Kasi yung pakawanek ka din ni Delphine ket awatek manin iti biag mi agina tapno no adda kabadangak nga mang paadal ken ni Princess. Nagkarimit ka diti asawa nga agbalbaliw nga talagan. Nga di nanton aramiden tinaramid na nga panangalilaw na kanyak. Tapno laeng saan ko nga pagsawsawan, saan ko nga ungtan, tunggal makainom, tunggal agbartek. Amuna ngamin nga kagurak nga aramaten na ti sweldo na nga paginom na iti arak. Iso nga tinaramid na panagayam kinakaot ti kwartami nga ipapaigim mi kinitatang na. Sana ipasubli kanyak di doduma ang nakisayan ton No panagayat laeng kini Delphine kasin yung adamat pala siguro na batbati nga panagayat ko kengkwana. Taday tayo naramid na mabalin pa lang nga mapakawan ta. Iti lasod iti nasurok ang makatawan nga panagsinami panangpanaw ko kengkwana. Awa mo tinakay damdamagan na nga na nagbabae ko wenno na nangiyawid sa bali nga babae iti sigod nga pagyanan mi. Ken aging gakadig itoy ket di mo't pa nagsarday, di mo't pa nauma nga nangal alukoy kanyak, nangay ayo kanyak, kanyaming agina. Kaya dahil nga rod di parikot ko kasin yung ikakaditi maudi agundaway ti asawa. Kasano nga rod ulitin ng tumanen. Baka nasaksakit to tinakim ko no. Ulitin ng tumanen tinapasamak, ulitin ng tumanen tinaramid na, baka nakarkaron ton ti aramidin na. Uweno mamin pinsan ka din nga lipatek ni Delphine ket mga baruanan kami nga agina tabaring no dan tumet sumangbay nga sabali nga ayat kanyak nga agbalinto nga kabadangak nga mang paadal iti anak ko. Ket balakadan dakman kasin yung tulungan dakman iwanwan dakman.
Dahil di nga ron, ti pakasaritaag, kasapay kumakit, adamit na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan di biyag, kadagiti padak nga nagbuya ken dimngeg. Kaya ti yun akong ti agyaman, kadagiti makaited ti balakad kanyak, kaya nagyaman nakmet ken kakasin, ti anos ken laing mo nga nangurnos, nangibasa ken nangidrama. Ito'y pakasaritaan ti parikot ko, ngaging gaita, ket mangburburibor launay ti panunot ko. More power to your program, and God bless everyone. Tuyagyaman na pagayam mo, Imelda, iti Luna Apayao. Thank you so much sa pagayam nga Imelda, ti imburay mo kada kami nga pakasaritaam, ket namnamaem nga makaited ti balakad ken ka, dagiti nakangig kada ti nga pakasaritaam. Sapay kumata makaanay ito digita nga balakad, tapno no malag-anan ti riknam, ken malawlawagan ti panunot mo, nga agdesisyon, no anya iti rumbeng nga aramidem,